Helo. Wpla Bobby Hocdw Baby. Rydw i wedi cyrraedd adre. Beth cyntaf dwi wedi gwneud ar ôl bod yn y siop elusennau, cael llon llaw o CDs. Dwi'n mynd i stico un lan a dwi'n mynd i ymateb i be dwi'n glywed. So dyma ni, dyma'r un cyntaf. Dyfalwch chi beth yw e. A na i wneud yn siŵr bod y lefelau ddim yn rhy uchel. Dyma'r gan gyntaf oddi ar y CD cyntaf. Na'n dweud wrthych chi beth yw e. Eto. Dyfalwch. I haven't been myself of late. I haven't slept for several days. But coming home I feel like I designed these buildings I walk by. You know you drive me up the wall. I need to see your face, that's all. You little sod, I love your eyes. Be everything to me tonight. Okay. Neu'n siŵr bod y lefelau. Dyna ni. A mae'n rhaid fi ddweud, reit? Dwi'n nabod pobl sydd ddim yn hoffi y band yma. So maen nhw wedi dylanwadu arna fi. A dwi wedi bod ar rhagfarn yn erbyn nhw, bod fi'n hoffi y syniad o'r band. Dydw i ddim yn barod, rwy'n amharod i roi gwrandawiad teg iddyn nhw a gwrando arnyn nhw'n wrthrychol. Dydy JP yn Florida ddim wedi gwrando ar hyn, a dwi'n siŵr bydde fe wrth i fod efo nhw, oherwydd mae ganddyn nhw yr un agwedd neu'r un naws a Peter Gabriel, heb os, yn llais y dyn, Guy Harvey neu Hi Garvey neu Guy Garvey, sa'n gwybod peth yw nhw. Hynny yw, dwi wedi clywed safbwyntiau sydd yn galw nhw'n ddiflas ac yn un dimensiwn, ond o'n i'n hoffi be o'n i'n glywed fyna. Agweddau Blue Nile iddo fe hefyd yn does. Hynny yw, y stwff ma sydd yn deimladwy, emosiynol, chydig yn lleddf. Felly dwi'n mynd i gario ymlaen i wrando ar hon nawr. A dwi'n mynd i edrych ar y geiriau, os di'r geiriau ar y clawr. Y grŵp yw, wrth gwrs, o'r album hwnna, Leaders of the Free World, ges i am 50 ceiniog. Felly gadewch ni wrando ar y gan, weddill y gan, Station Approach. Da iawn, Hill. Sophisticedig. Wpla Bobby Hocdw Baby. Be everything to me tonight. Dwi'n hoffi'r y mantra.
Hello, Mary.